Mui sei Mohakarunik Tothagoto Orohot Sommok Sombuddhore bondona gorong. Se poredi amar porom guru, porom pujjo Bonobhantere bondona gorong. Ecche onusthanot bego dangor bhante ijebe age Bonobhante Sissu Sanghor Prodhan, Rajbon Bihar Abasik Prodhan, Sroddheyo Proggalongkar Bhante somotto, mor jidukko uporistho bhante agon, tarare bondona gorongor. Mor boyogonistho bhante jara agon, tarare moitrimoy subo ashirbad, upasok upasika jara ecche onusthanot eccho, tomar dirghokal hito suk mongol kamona guri, badi guri dhormo hoda hobatte jangor, tumi jeddur pare, je jeddur pare, mon utti suni debar chesta guriba. Ei je onusthan sej oiya, manuchun udi jana, hoi soi gorana, download gorana, tumi je ini je order jalloi, bana je dhormiyo onusthan sil lole, Panchashil lole, siyen sikka noi to. Ei je ekkan dhormor, iyen ekkan sil, mane sil olode niti, mane ekkan susringkhol obostha. Te olode sil. Te sil di prokar age, charitro sil, baritro sil. Charitro sil olode charitrik gunaboli loi je nitini gom gom achoronani gora oi, sire olode sibe hoide charitro sil. Jene ikko mor borjonore somman gorana, sroddha gorana, sigon sagonore doya gorana, tarpor halloi hene kini bebohar gora puribo sini janana, hon jagat hi gora puribo sini hobor pana janana gorana, ini ikko mane sil. Te ini je mane dhormo onusthan oddek udi jana goi, ede guri jana, ini to mane sikka no. Te ini je sikka guribatte idu jai, te ini sikka judi no ole, te ejana labban hi olo? Te ini je manjor bohut begat sristi oi jai. Senotte, e tumi upasok upasika honge, dimmane hon onusthan ojo tumi, dimmane onusthan no. Hoito maje ekbar doccho, bojore 12 bar. 12 bar onusthan jo, tumi jekke ghorot lamiba, sekke tara guri guri bade, ecche mui onusthanot jangor. Hudu jangor? Iyen olode dhormo onusthan. Dhormo onusthan moto hi hengeri ja pore, hi gora pore, moto sedokke guri mane sola puribo. Te sedokke guri judi mane sola no ole, dhormo onusthanot jene jei, dhormo punyo guribatte jene jei, siyot manjor pap sristi gora oi. Ecche otto guri udi jana goi, ecche manjor ekkan protiti manujor chitto chonchol. To chonchol aro chonchol mane tare ekkan chonchol guribar hono chitto mane ekkan hetu utponno guribe na. Te se ekkan pap sristi oi jai, ekkan ontorai sristi oi jai. Senotte upasok upasika jibone no jo, tar jara agon, tomare mui hujuli gurim de, ecche onusthanot debar age tomar mindset guribade, ecche jotokkon porjonto onusthan chole, sochorachor ama onusthanani benne ole, benne ole 11ta porjonto onusthan oi, te 11ta hoto, 2 ghonta somoy. Te 2 ghonta tumi jodi sthir guri buji no paro, te tumi hene mane punyo hamiba, hene tomar punyo sonchoy obo. Bana bana ei onusthan dele punyo sonchoy obo na. Te sette iyen je ekkan sikka, se sikkagan tomattun onusoron gora puribo. Iyen olode mane hi baritro sil, iyen ekko sil siyen. Ei baritro sil olode hi, na, charitro sil, mane charitrik gunaboli, mane idu ene je tumi henekke hi guriba, hon jaganot hi guriba, ei siyen olode mane charitro sil. Senotte tumiyo siyen onusoron guribar chesta guriba, sudu nije na, mane punyo sonchoy obo, ebong iyen jodi mane manjore begat sristi guri dile, siyot pabo sristi oi jaibo. Ei senotte mui tomare hojoli gurim, tumi onusthanot gele, 2 ghonta mui siyot thong them, jotokkon song onusthan no chole, totokkon side no oi, totokkon song them, sedokke guri tumi mindset gurinei mane punyo hamo deba. Te ar hotte hi baritro sil, baritro sil hotte jiyen Buddho mana gocche, iyen no goccho, ubon no goccho, sibe olode baritro sil. Baritro sil, baritro sil hi? Buddho je Panchashil, tumi bekkune hobor po, prani hotta no gorana, sur no gorana, mittha kabachan no gorana, mije hoda no hona, mod gaja habir no hana. Iyen sorasori Buddho mana gocche de, iyen no goccho. Ibe sibere hoide baritro sil hotte hi mana gocche sil. Ei iyen hotte mana gocche de Buddho no guribatte. Hitte mana gocche? Ei igun longhon gurile ikko manuj, sudu Buddho noi, ikko manuj te tar ei paccho niti judi no thade oi, se manuccho te dugor sommukhin obo, bipodor sommukhin obo, te dugot pore, bipodot pore. Ei senotte ei Panchashil lo, judiyo ba Buddho une lon, ei Panchashil lo te bekkunor mane sorbojonin niti, bekkunotte iye projojjo, je pranibo suk sai, santi sai, mongol sai, unnoti sai, sribiddhi sai, tar ei paccho silor maddhome tar suk, santi, mongol, unnoti, sribiddhi, sribiddhi ei paccho silor maddhome orjon oide. Te senotte ei je paccho sil palana sudu je Buddhogunottun, Buddhogunor kortobbo noi, ja se, je suk sai, te suk jibe sai, ta ei paccho nitir maddhome sukkan orjon obode. Karon prarthona, amar Buddho dhormonot prarthonar darai hono suk orjon noi. Kormor darai sukkan orjon oide. Senotte ei paccho sil ortho hi, kormo sompadon gorana. Hi loi? Jodi hoito Modi sibe masoni iya mijo dano na, sur no, mijo dano na, manjore ba haro guri dano na, tarpor sobolo bakko na, manjore kormo bakko na, jodi oi je Modi hoi, basonik sil hoi, kintu basonik sil oleyo sibe kintu je mon chitto uttun oi, sen achoron gora oi bidai, bekkani kendro bindu otte mane monan. Te senotte ei tomar kortobbo olode, tomar judi suk santi mongol pebatte sele, hono jidukko sigon dangor poran bola agon, se poran bola agore hotta no gorana, orthat mari no felana, se mari no felana ortho hi, nije hobor penei, janinei, suninei, hobor penei, nijor chetona loi sibere hotta no gorana. Ar judi nijor janinei ogyate ja prani hotta on, sibe jar dara hotta on, sibe haro duk nei. Se olode ei chetona no thele se hottar hari, hottar mane pap obar, bagi obar, se hono karon nei. Totte tomattun jani suni se gora puribo, tar porte se prani hotta obo budi. Te prani hotta birodhi thele bekkune hobor pon, tumi dirgho ayu oi, ar jara prani hotta, pranire duk no diba, tara nirogi oba. Je manjor sitte kothin rog, je rog kani huttun or, diyen karone manjor rog sristi oi. Ekkan olode ami je abhawa jolobayutte, se karone ba khaddo karone osuk oi, ar ekkan olode otit kormo bosoto, otit kormor darai hodokkani rog sristi oi. Te ei rogkani jeni bortoman jolobayu, amar khaddo ba jibon jabon dara dara je rogkani oi, se rogkani doctor sini paron, sini janai se rogkani gom guri paron. Hintu kormor darai je rogkani oi, se rogkani doctor-e sini no pariba, porikka gora poribo, hintu rogor karone te duk pebo, ebong ki dukko, jotokkon porjonto tar kormo phol thai, totokkon porjonto kormo bhog guri guri tha poribo, ar se kormo bhog hoi gele goi, te sigun mori jene jei, te mori jei pare goi. Senotte tumi jodi suk pebatte sele, hono pranire ekku pije dile diyo, mane duk no diba. Duk dile se dukkan jare duk, hono jare je pranire dile sa, se dukkan toma sidu jebo goi. To mui hoyong, ami kayik bhabe ham sompadon guri, basonik bhabe ham sompadon guri, bekkani kendro bindu hintu monanot. Senotte ei tumi jeddur pare nijor sugotte hono pranire hotta no guriba. Te ami sochorachor manje sinta goronde, manjore mui duk dim, pranire mui duk dim, mui nirapode dem, suge dem. Hintu manjore pranire duk dile se dukkan gai gai nijo sidu jai goi. Pranire suk dile se sukkan nijo sidu jai goi. Ei senotte Buddho moitri bhab, moitri bhab guri rakhte hile hitte nije suge debatte. Hono bek prani, onyo prani sugi odok, sugi odok, sugi odok bole tomar darai prani sugi no obak. Ar hono prani tumi hingse goro, dugot poribatte sinte goro, dugot poribatte sinte goro, dugot pottok, dugot pottok, tomar hono darai hono tara dugot no poriba. Jibe siyen kamona guribo, ta monan chonchol obo, bikipto oine te pabomoi jibon japon guribo, teyo nije duk pebo de. Ei senotte Buddho nije suge thebatte bek pranir proti moitri kamona guribatte hoide, moitri kamona guribatte hoide hitte nije suge thebatte. Ei senotte hono pranire hotta no guriba, ei moitri bhabban thele hono pranire tumi hotta guri no pariba. Te moitri bhabban tumi aniba, prani hottattun biroto theba, ar joto prokar sur goranattun biroto theba, sur no gorile dhoni oi, sur gorile mane gorib oi. Tarpor ar hoide mijo dano ona, mijo dano ona, mijo dan se prokar, mittha bakko, orthat hi sottor biporit jeni hoi, tigire mijo hoda. Tat sunile no sunong, no sunile sunjong, degile no degong, no degile dekkong, hobor no pele hobor pang, hobor pele hobor no pang. Ei sottor biporit jeni hoi, se hoda mittha bakko. Te pisun bakko ortho hi? Pisun ortho hoda bed. Ekjonore ekjone bed sristi guri dena, jati jati bed sristi guri dena, somaje somaje bed sristi guri dena. Edikke bed sristi guri dile ei bedor darai amar je bole Gautam Buddho je hoda hodagan asole iyen haror duk noi. Jai gotto sar, jibe gorer sibe duk noi. Duk olode amar. Iyen amar kormor darai. Ei mittha kormo, ami manje hono jonmo parok guri dei, se parok guri dena kormo ami ekku bhog guri. Senotte ei kormo bek bakko kormo bo thanar darai amar ei hoi bhag oye ami thik nei. Iyen olode amar nijor kormor darai. Tangma hoda nijo agine nije baj khana. Ei iyen olode nijor kormor darai. Senotte ei Porom Pujjo Bhanter upodejo olode se egi hoda, Porom Buddhor upodejo hoda, duk pele se dukkan haro ugure sabi no dena. Omuk darai duk pangor, omuk darai suk pangor, ini mane hono hona, ini hole mane mithya dristi utponno obo. Jibe, jigunot ami duk per, ba jigunot darai dukkani ejer, sigunor proti ekka hingsa utponno obo, mane biddesh utponno obo. Senotte olode amar kormo sini juro guri tana. Jiddur pare khoma moitri dinedi amar joy gora. Porom Pujjo Bhante hoda to suni tumi. Khoma goro, moitri goro. Khoma moitri darai joy jukto pariba. Senotte khoma moitri guri theba, ar olode hi joto prokar nesha jatiyo jinis age, sintun pan, sebon, intun biroto theba. Te Changmagunor gan, kobita, gan, je hono iye, mane motta sara hono hoda nei. Emon ki hono age Porom Pujjo Bhante thakke ei mod hana ekkana homi jeyegoi, ekko bare jeyegoi, tumi sunongotte mui. Dhormiyo sthanot tumi mod dun. Te dhormiyo sthanot ecche jara jara sunor, tumi dhormiyo onusthan gorile, ere ekka mane ragei diyo. Dhormiyo onusthan tumi hitte guribo? Porolokgoto gyatir uddesye hitte tumi onusthan guribo? Toma porolokgoto gyati bore sit gurinei, tumi nije punyo haminei, tare punyo dan dinei tara tumi upohar guribo. Tumi tare tumi, toma dhormiyo sthanot mod haminei, manjore mod haminei, se mod haminei, mod haminei habo na punyo obo? Jigune hebak taro pap obo, jigune habak taro pap obo. Ta tumi se pappani toma porolokgoto gyati bore bhag don nahi? Mottun proshno age age. Senotte ekka sotorko theba tumi, tumi jeddur pare ini ekkena thik guribar chesta guriba. Je mod khele oi hi, meda hi meda oi hi. Je amar hi hitte meda, meda hi mane hitte no jorma. Ei Panchashil no palar karone ei modor protiti iyet mod, samajik onusthan mod, dhormiyo onusthan mod, mod sara hono ekko onusthan no oi. Ei senotte ei mod khele meda hi oi di, ta je hono sector-ot jedo sar, mane meda hi oi di. Mod no hele se meda hi oi jai. Mane brain-i oi jai di ai. Je hono je sector-ot jedo sar, te kom ekkan sabonno success ani di pare oi de. Ei senotte ei tumi nijeyo no heba, manjore hebar moto tumi sujog sristi guri diba. Nije hele yo pabo, nije no hele manjore jodi hebar sujog guri dile, sristi guri dile, mane seniyo pap sristi obo. Ei senotte ei tumi je tomar nesha jatiyo jinis age, seniyo pan, sebon biroto theba, ar manjore biroto rakhbar chesta guriba. Ei Panchashil palele, ei biroto Buddho hoide baritro sil, ei baritro silor darai tar ihokal ebong porokal suk oi. Jahok, somoy nei, tumi chitto obodoromulok je punyo ham goccho, se punyo ham bana tomatte adana goccho, jidukkun poran bola agon, se poran bola agon, se punyo dan dinei di, mane sugi odok, mongol odok, ei punyo darai, sen kamona gurinei guri, tomar ihokal suk ok, porokal suk ok, ei punyo darai hono jonmo dukko mukti na nirban lab ok, ei dan hone, mo dhormo dan uttom guri dilung, sabbe satta sukhita bhavantu. Sadhu.